Is Ionad pobail Gaeilge Ionad Uíbh Eachach in iarthar Bhéal Feirste atá 20 bliain ar an odd mbliana. Marion leis an rol lárnach atá ige is servicí Gaeilge chur fáil de foiiste an cheantar, bí an réim se rangan ar siúl san Ionad Chomhaid agus leormuid de Diarmuid ó Breslin le fáil amach caéirtá go ré acu faoi láthair. Bunny a wandi fach níte ag nócha, so táid beimiid 20 bliain ar an odd an service. Príos menú a bhí an servicí chum lei trí fan na Gaeilge a bheith ar fáil. Agus le sin mar one das an tonad gotí an áit sin bhil sénis le céad péisí ag freastal ó is sé bhí go ceithre bliain agus hartfa céad daoine fásta ag freastal ar cuasaí deafraile ina másc cuasaí Gaeilge. Fuair láthair tá déan cuasa seaachna ar siúlagin agus tá freastal rééis na maiogin tá mas bras as a daoine teachú ur contra chundaí áit an eile chundaí an dún agus Bhéal Feirste héanaar nói. Híl mé gur ón cuasa seo fíormhaid, fíor hatsin si go mór le. Well hatsin si a lom bheith géisteach le daoine atá chu lífa an chuid Gaeilge. Tá sé go mbeidh go fáil. Tá méid fálam an Gaeilge gach lá sa cursa an seo and bhuinim soltás. Tá lán cideachta an seo gus tá íonach le a lán chairde agus nuair a bhí mé óg bhí smidin ag Gaeilge agamsa ach chaid mé é a lig agus nuair a ddíine mé a sibir hasí mé a ráis agus is sé an luchatá ornasa be a bheith fólam an tanga. Mílunas beimiid a reachtal cuasa seaachna eile mar chuide eile an pobail bhíon ar siúil an seo Bhéal Feirste hir. Cuasa maidine a bhhain mar bíon go leor amach dí buinte leis an éile san ihe. Agus ceann sin bíonn si getabal deafrail mar feimiid go leor turasóirí agus eile ag teachtasteach le na lár chur isteach an isce na Gaeilge. Daoine ó bharige chas tíar na másca Spáin, Canada agus daoine ón Afric chomhaid, so bíonn sé chuir sé ilcultúir Gaeilge a bhíon ar siúil a gcinn de gra.